Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itultuloy tayo kakabsa, ti panagsagsagana tayo, iti daytoy anadaeg arambak, ti solemnidad ti Immaculada Concepcion. Ket dawaten tayo, ngay iti daytoy at tiyempo, ti panagsagsagana tayo, iti isasangpet ni Apo tayo a Jesucristo. Tulungan na tayo, ken kuyugon na tayo ni Birhen Santa Maria, tapno iti kasta at adda malukatan ti puso tayo ang mangawat iti anak na. Bigbigan tayo kumadag iti basbasol tayo, tapno maikari tayo makiranod kadag iti nasantuan a misteryo. Kuna tayo, agkonfesalak, ti Diyos sa man nakabalin amin. Kasya na tayo kumati man nakabali na Diyos. Ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kumararag tayo. O Diyos, kas impakdaar ti anghel, kinayat mo at ti anak mo agbalin a tao ket alaan na ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Ipaay mo kadita da kami amamati at ti Birhen pudno nga ina ti Dios. Babaan ti panangibabaet na kalakaman mi ti panulong mo. Dawaten mi daytoy gapo ken Jesucristo nga anak mo ket apumi isu a makipagbiag ket makipagariken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo iti agnanayon nga awan ti hinggana. Di may basa nga daw ti libro ni Propeta Isaias. Agragsakto tilet ang ket agukradto dagiti sabong iti naglangalang adaga. Agkanta ken nagpukaw to tilet ang gapu iti ragsak na. Napintas to tilet ang akas iti bantay Lebanon. Ken nadameg to akas kadagiti talon ti Carmel ken ti Saron. Makakitan ton ti amin ti dayag ti Apo. Makita danto ti kinatan-ok ken panakabalin ti Dios tayo. Papigsain nyo dagiti nabannog nga ima. Patibkeren nyo dagiti agkutukot at tuming. Ibagayo kadagiti amin na naupay. Di kay agbuteng, tumured kayo, umay na kay ispalen ti Diyos tayo, ket umay na balsen dagiti kabusoryo. Makakitan ton dagiti bulsek, ket makangeg ton dagiti tuleng, aglagto, ken agsalan to dagiti pilay, ket agpukkaw to dagiti umel gapu ti rag-o. Agayos to ti danom itilet ang agbalinto adanaw ti dumardarang akadaratan. Ket agubbog to tinamaga adaga agtubon to dagiti tanubong ken runo iti lugar apag naidan idi dagiti atap nga aso. Sadyay addan to dakkel a kalsada maawagan iti nasantuan adalan. Saan to ang magnasadyay dagiti managbasol. Awan to timaag ang mangyaw-awan kadagiti magnasadyay. Awan to ti agnae dalyon sadyay. Awan to tinarungsot nga animal
amagna iti dayta adalan. Dagiti inispal ti Apo, ditoy ti pagnaanda nga agawid. Naragsakto adumanon ijay Jerusalem. Agkankanta ken agpukpukkaw danto gapu iti ragsakda. Naragsakdanto iti awan inggana. Agnanayon to nga awan tileddaang ken ladingit da. Ti sao ti Apo. Umay na tayo ispalet ti Diyos tayo. Dingdinggek ti sasawen ti Diyos. Ikarina nga ite ti talna kada tayo at tattaw na. Pudno si sasagana nga mangisalakan kadagitiig daydayaw ken kuana. Ket agtilina ito, tidayag na tidagatayo. Agmay santo sa jay, tiayat ken ti kinapudno. Ket agtipon to, ti kinalinteg ken ti kapya. Agpangaton to, ti kinapudno ti tao, manipod dito'y daga. Ket ti kinalinteg ti Diyos, tumanawag to, manipod langit. Paraburan na tayo ti Apo, ket umadunto ti apit, ti dagatayo. Umununan to, ti kinalinteg amagna, iti sangwanan ti Apo, ket isagana na, ti dalan apagnaan na. Santuan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti sumaganad na adaw tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni Lucas. Iti may sangal daw, idi mangisursuro ni Jesus, agtutugaw sa jay ti sumagmano a Fariseo ken mamaestro tilinteg. Naggapuda kadagiti amin nga ilili ti Galilea ken Judea, agraman Jerusalem. Adda ken Jesus ti pannakabalin ti Apo, amang paimbag kadagiti masaksakit. Napanken kuana ti sumagmamano a lalaki anang yeg iti maysa a paralitiko, a nakaidda iti papag. Iseret da kuma iti balay, tapno apanda ken Jesus. Gapu iti kaado ti tattao, awan ti pagnaanda ang mangiyasideg iti masakit. Impadagarod iti tuktok ti balay, binutbutan dati atep ket imbabada ti masakit ang nakaidda, sada indiso iti sangwanan ni Jesus, iti tenga dagiti tattao. Idi makita ni Jesus ti pamati na kinunana iti masakit, gayem napakawanen dagiti basbasol mo. Nagtatanabutob dagiti mamaestro iti linteg, kastamet dagiti Pariseo, ket kinunkunada, apay akasta ti pagsasaod daytoy a tao, may busor iti Dios ti sasawen na.
Siya sino ti makapakawan kadagiti basbasol, ti laeng Dios. Amun ni Jesus ti kapanunutan da ket kinunan na kadakwada apay akasta ti pampanunutan niyo. Anya tinalaklaka nga isao, napakawanen dagiti basbasol mo, wenno bumangon ka ket magnaka. Paneknekak ngarod kada kayo at ti anak ti tao adapan nakabalin na dito'y daga ama makawan kadagiti basbasol. Kinunana iti paralitiko, ibilin ko ken ka, bumangon ka, bagkatom ti iddam ket agawid kan. Timakder adagos ti paralitiko, iti imatangan da amin. Binagkat na tinagidaan na ket nagawid amang idaydayaw iti Dios. Anyan asid daaw da. Nagbuteng da amin na nagdaydayaw iti Dios ket kinunkunada, anyan anakaskas daaw dagiti na imatangan tayo ita nga aldaw. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kakabsat, ita amalem nanggagantayo iti panangagas ni Jesus iti maysa a paralitiko. Adu a tao ti may nagdengdengeg ken Apo Jesus, ket di da makastrek iso nga nangabot da iti paset iti bubida ijay ay lugar a pangikas kasabaan ni Apo Jesus, ket sadyay inbabada ti gayem da tapno makapagsarak da ken Jesus ket maagasan ni Jesus isuna. Ita at tiyempo ti Adviento, ipalagip kada tayo iti Ebanghelyo ti pateg dagiti kakadwa tayo, ken ti kagimungan tayo, iti pannakisinarak tayo ken ni Apo Jesus. Kas kadatay paralitiko, adamat dagiti kanito a marigatan tayo iti maysa kada tayo, marigatan tayo wenno iti maysa akadwa tayo nga umasideg ken Apo Jesus. Nalabit gapu ti basol, wenno gapu tamabain asumrek ti simbaan, wenno gapu iti di pan nakabigbig ti kadda ni Apo Jesus, iti biag tayo, gapu iti kadagsen dagiti adu a bagbagkaten na aparikot. So kimaten tayo, ti bagbagi tayo. Have we become a community that brings people to Christ? Wenno datayo pay ti agbalin alaped ti pannakisinarak dagiti tattao iti Dios. Iti kinabisi tayo ngagsagsagana para iti sasangbay ni Apo tayo a Hesukristo. Are we leaving others behind? Nang runa dagiti saan a makasabay kada tayo, gaputa saan damet nga quote-unquote active churchgoers. Kakabsat, we are called to be channels of God's healings and blessing to others. We are called to be the roads that lead people to God. Daytoy iti pannakipaset tayo iti misyon ni Kristo, nang nangruna iti daytoy at tiyempo ti Adviento. Isagsaganaan tayo iti daytoy nga panagnovena tayo iti rambak ti solemnidad ti Immaculada Concepcion. What does this solemnity mean for all of us? Umuna, kakabsat, ipakita daytoy arambak ti Immaculada Concepcion at ti Dios ket manangaasi. Apay awan ti inaramid ni Birhen Santa Maria ana magbalin ken kuana a maikari iti daytoy na isang sangayan a grasya ti Dios. Amin ket gapu iti kaasi ti Dios. May kadwa, talgyapen tayo dagiti anawim, dagiti marigrigatan. Ni Maria iti baet dagiti saguday ken grasya nga adda ken kuana, nagtalinaed iti sibay dagiti napapanglaw. Gagayem ken kakabsat a pumarokya, ti pudno a panagdebosyon ken ni Maria, ket saan nga agpatingga iti panagbadbado ken kuana kadagiti agkakangina a kawes, no diket ti panagtulong kadagiti napapanglaw. Pakasarakan tayo ken ni Maria, kas idi punganay, kas tamet ita ken iti agnanayon, ada isuna iti sibay dagiti napapanglaw. Separated from the poor, Marian devotion becomes scandalous.
ulitek. If we separate it from the poor, Marian devotion becomes scandalous. Taamin-amin a debosyon ken Maria ket agturong ken ni Jesus. And Jesus identifies himself with the poor. Ti may katlo kakabsat nga kaipapananda ito nga solemnidad para kada tayo. Ket ti panagbalin tayo nga anak ni Maria iti Espiritu, saan na ti pisikal abagi. Ti pudno a panagtulad nga rod ken ni Maria, ket saan na dadya panang tulad tayo kadagiti badbado na, wenno ti itsura na pisikal, maipakita tayo ti panagbalin tayo nga anak ni Maria no ikagumaan tayo nga ibiyag dagiti kagagalad na. Imitation of Mary is imitation of her heart. A heart full of love, a heart full of Jesus. Sa dino ti kayat ti Maria apakaisaadan na. Awan sa bali, no di ti uneg ti puso tayo. Puso ang manangaasi, puso ang managayat kadagiti napapanglaw. Maria, adi na tulawan ti baso latawid. Ikakaasi na kami, ako mamang ken ka. Tumakder tayo. O Diyos nga ayat, iti panangbukal mo kini Maria nga awan tulaw na, isurom ken ipariknam kada kami ti kinatanok tinadalos nga ayat. Ikamang miken ka dagiti kasapulan mi, tapno natarnaw ti ayat mi, akas kini Maria. Iti tunggal panggep kakabsat ti kunatayo, Ama, isuro na kam nga agayat asipupudno. Idawdawatan tayo dagiti amin nga agserserbi, iti iglesia tapnos sibubulos tinakemda, amang ipaay tinabuslun nga ayat, ket saan da biruken, tipan nakaitanok da, ngem ket di, tipan nakaitanok ti Diyos. Dawaten tayo ti Apo. Idawdawatan tayo dagiti amin na tattao, anapili ken nadutukan, ngagserbi ti kagimungan, tapno itinatarnaw nga ayat, agserbida amang tuntun, iti imbag ken pagbiyagan, dagiti nadumduma, iti kagimungan, gapu iti kinakurapay, an na yen, when numakuna anababa, akasasaad, ti panagbiag. Dawaten tayo ti Apo. Idawdawatan tayo amin anasawaan, tapno agbalinda as ibibiyag, apagtuladan tinapudno ken nadalus nga ayat, babaen, ti panangitan dudo da ti kinapateg, ken kinasagrado ti biyag, pamilya, ken ti sakramento, ti matrimonyo. Dawaten tayo ti Apo. Idawdawatan tayo dagiti sisa, ti parokya tayo, tapno agbalinda apodno launay abaruawagas ti biag pamati, babayan ti panagmaymaysad da ti puso ken nakem, sapay kuma tami parangarang da iti asi ti Dios, babayan ti panagbiag da akas maysa asisa. Dawaten tayo ti Apo. Tapno dagiti amin na pimusayen ket awaten dan ti gunguna tinatarnaw a panagayat, saan kuma adagiti babakda ti kitaan ti Apo, ngem ket di ti ayat da amang tungpal tinakem na. Dawaten tayo ti Apo. Iti siyo uli magkapuso, intay idatag iti Diyos, dagiti panggep tayo. Iraman tayo nga dawdawatan, dagiti amin na kamkamang ti pampamilya tayo, nang nangrunad, dagiti adda iti adayo a lugar.
Managayat nga Ama, dagitoy dagiti italekmi itakaasi ken ayat mo. Denggem kad ida, ket pagbalinan na kami an napudno, iti panangitalom kada kami, gapu ita na ayat nga imbag mo. Gapu ken Kristo, nga Apo mi. Kumararag kay kakabsat, tapno daytoy daton tayo, makay ayo ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Awatom kad Apo dagitoy sagot mi, ket babaen ti bileg mo, pagbalinam a sakramento ti pannakaisalakan. Iti panagpatingga dagiti nangiladawan adaton dagiti amami, may daton ita ti pudno a kordero ani Heso Kristo nga anak mo, na ihanak iti di natulawan a birhen. Dawaten mi daytoy gapu ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari ket trumbeng, annong mi ket pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken diso, agyaman kam ken ka, Apo, na santuan nga Ama, man nakabalin ket agnanay na Dios, gapu ken Kristo nga Apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na profetas, sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibing ayat. Ni met Juan Bautista inwaragawag na nga asideg ti aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket ti met laeng anak mo ti mangipaay, ada kami, agragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti innapan nakaipasngay. Tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asihiridam, ket dagiti pakaitan-okan na ti inkam ramrambakan.
Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin abunggoy ken pannakabalin ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Naganap mo iti pakaidayawan, Hosana iti kanatuan, madaydayaw ti umay, iti nagan ti Apo, Hosana iti kangatuan. Pudnoonay Apo abiig ka akinasanto, ket si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga ron nga ipaay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy daton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami. Abagi ken dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isoy disakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok. Nangalay ti tinapay. Nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen yo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik. Isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamat akalpasan day di pa ng rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen yo, ket uminum kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak. Darati baro ken agnanayo na tulag, isu amay buyato, amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden nyo daytoy apangilaglagipyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Itingarod pa ng ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken ka Apo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tayong paay mo amay kari kami nga adda dito'y saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami makirano diti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaen na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagipom kad Apo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagipom ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga obispo mi, ken dagiti amin a papadi. Laglagipom pay, Apo, dagiti kakabsat mi amat maturog, as inanama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim.
Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, tay paay momet takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanay na biyag, ket makiranod kam to keneng gasata na Birhen Maria ngay na ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin as a santos, isuda ang nakapudno ang nagserbi ken ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Kristo nga Apo mi. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka man nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria ti agnanayon nga awan ti inggana. Kumararag tayo kas insuro ni Apo Jesus. Madidayo kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakam mo, dito'y daga, akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakamet baybayan, ngumanugot iti sulisog, salakan nakamket ti dakes. Dawatan mi ken ka Apo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kad asya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ken iti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken ti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapo kanyak tited ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi ti mingmingam, no di ket ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kad asya asiken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kangagbiag ken nagari ti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo, kan kanahin kumangadda kada kayo. Ipaayo ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Kordero ti Dios, adtoy ti kordero ti Dios, adtoy ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban iti padayana. Apo diyak may kari o may kakanyak, ngem ti may salaeng nga saom mapaimbagton ti kararwak.
Kumararag tayo. O Dios nga apo mi, dagiti sakramento nga inawat mi, ipamatmatda adi agresat ti panangaasim. Iti panangilagip mi si papasnag ken naigasata na Birhen Maria, ipaay mo kadi ang mairagpat kami iti panakaisalakan, gapo iti panagbalin a tao ni Kristo nga anak mo. Dawaten mi daytoy, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kay kuma ti man nakabalin na Dios. Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti misa, in kayon ti kapya ti apo. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Asi papakurang nga krukbab itinadyasan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus,
sika ati agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, ket ituloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, agamitin nyo daytoy apang ilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwagawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kumamang ikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agian kami apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, di babagi misagot mi, napod no ketutugil kami, at tuy ka masagan kami, o apo. Kami tinatuma adiso, itanon mi ti saom ken panagseri. Ni Maria, ni Maria, nagsak ni, agsak na tigil ayag ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, iwag lagi misagot ni, napod makin tuloy kami, at tuy lang sasaganang kami, o apo. Amin nasagot, inukulit niklubo, inalintek, kinasanto, ken kalinaay. Pagkibay po na siya, ang mamati ti luto, palagayat ni ti para tao. Masutuit parabor, agyaman kami apo. Magsutuit parabor, agyaman kami apo iti binim. Misyon, kapit mo iti puso, di bagbagim isagot ni, naputukin kami, at tuy kang sasalan namin, o apo. At tuy ka, nakasagana kami,